Bouge pas. Là, ça y est, c'est parti. Ouais. Attends, je vais refaire une photo. Une photo alors non, un film. Un film. Ça, hein. Hop. Un petit peu le poisson. Hop. C'est beau? Ouais. Allez, c'est parti, ma fille. Je suis content. Belle commune. Très beau poisson. Apparemment entre 10 et 11 kilos. Oh, un peu plus, parce que 12,5, si tu défais. On va tarer le sac. T'essayes de pas mettre trop d'eau dedans, là. De toute façon, on met quand même un peu dans l'eau. Et c'est parti. Salut, fille.